sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho caraṇasampanno sugato lokavidū ro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Saṅgha vandana. Okāsa saṅghaṃ vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa saṅghaṃ vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa saṅghaṃ vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Dutiyampi okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Tatiyampi okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Āma bhante. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Nisinno vā sabbaharibhijayaṃ makhaṃ saṃvayyutaṃ satthaṃ vande taṃ bodhipādapañca. Mahābodhi lokanāthena kataññutaṃ ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Dīpena dīpena tamadaṃsinaṃ tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamanudaṃ. Varayuttena dhūpenāhaṃ sugandhina pūjanīyaṃ taṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Guṇo samanupetaṃ etaṃ kusamasantatī. Pūjayāmi munindassa sire pādasarūruhe. Buddhaṃ kusumena tena puññena mettena ca. Pupphaṃ milāyāti yatha idaṃ me kāyo tathāyāti vināsabhāvaṃ. Tu no bhante yaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhantu muttamaṃ. Bhante saddhāya pūjitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhantu muttamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Now we are going to offer these offerings to the Mahasangha. When we say Mahasangha, the monks in the past, present and future, all are categorized, all are included as Mahasangha. We cannot say how many monks were in Dānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā anārakkhatā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā anārakkhatā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.